Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita sudah tentu membicarakan tentang Isra wal Mi'raj daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh Isra Mi'raj yang terutama adalah sembahyang 5 waktu. Dan ini yang paling penting untuk kita ingat-ingat, untuk kita perhatikan. Karena sembahyang 5 waktu adalah tiang daripada agama kita. Nah, apabila tiangnya ini baik, maka baiklah seluruh agama kita. Apabila tiangnya rusak, runtuh, maka rusaklah seluruh agama kita. Sesudah peristiwa Isra wal Mi'raj, hampir-hampir kadada lagi bertambah daripada orang Mekah yang masuk Islam. Tak tinggal nang karas-karasnya aja lagi. Sampai-sampai mereka melihat macam-macam mukjizat. Kalau sebelum itu orang-orang kafir Quraisy itu menantang lawan Nabi. Artinya kalau ikan bujur-bujur Nabi, bujur-bujur Rasul, coba pang minta mukjizat. Sebagaimana nabi-nabi yang dahulu ada berisian mukjizat. Ujar Nabi kita itu tasarah Allah Ta'ala aja, bukan aku yang berkuasa. Lalu mereka kada percaya. Tetapi sesudah peristiwa Isra wal Mi'raj itu dinampakkan Allah macam-macam mukjizat. Salah satunya yang paling terkenal itu adalah terbelahnya bulan. Jadi ketika mereka mendustakan juga lawan Nabi kita, ujar Nabi kayak ini nah. Kalau misalnya kayaknya aku nih membelah bulan, luar biasa tantangan Nabi lah. Akun laikam baiman. Akun ujar berataan. Nah, lalu pas malam bulan purnama, lalu berkumpulanlah orang-orang kafir Quraisy. Lalu Nabi berdoa kepada Allah, lalu berataan manihat, bulan itu terbelah 2. Dan itu bukan hanya disaksikan oleh orang-orang yang ada di situ sabujurnya, itu disaksikan oleh seluruh dunia yang memperhatikan pada malam itu. Dan turun itu bulannya turun sampai mendekati gunung. Jadi itu artinya ada gunung di situ, lalu kelihatan sabalah di sebelah kanan gunung, sabelahnya lagi di sebelah kiri gunung. Jadi ada di antara catatan kuno, ngarannya catatan bahari, itu ada nang di atas batu, itu tulisan di Cina. Nah, ini tulisannya bahasa Cina pang, cuma jaka bahasa kita terjemahnya tuh ini peristiwa ditulis pada saat tahun bulan terbelah. Yang artinya mulai di Cina orang melihat, ada juga di India ditemukan orang catatan bahari. Nang isinya kayak itu juga tadi, ini tulisan ditulis pada tahun bulan terbelah. Dan dilihat itu tahunnya sama dengan peristiwa terbelahnya bulan di zaman Rasulullah. Tetapi napa ujar orang-orang Quraisy tadi dasar tukang sihir. Kayak itu aja, itulah artinya tadi nang tertinggal nang karas-karasnya aja lagi nang kada hakun baiman. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Dipadahkan Allah sudah memang ditetapkan kebanyakan daripada orang Makkah itu adalah kada beriman. Lalu Nabi kita
berusaha untuk mencari dukungan atau menyebarkan dakwah itu orang-orang yang di luar daripada Mekah. Nah, macam-macam usaha Nabi. Di antaranya yang sudah kita pelajari, Nabi kita pernah ke Taif. Dengan harapan mudah-mudahan orang Taif hakun menerima agama Islam. Lalu dari Taif lah karena tersebar agama Islam ke seluruh dunia. Dan ternyata malah orang Taif menolak. Ada satu pemimpin daripada satu suku kabilah yang besar, Tufail bin Amr dari suku Daus di Yaman, itu masuk Islam. Nah, lalu dilajari oleh Nabi agama, lalu diutus ke kampungnya supaya mengislamakan kaumnya. Ternyata ngalih benar sekalinya, lambat. Kayak itu juga Sayyidina Abu Dzar, itu dari Bani Ghafar atau Bani Ghifar, itu masuk Islam. Lalu disuruh Nabi bulik untuk menyeru Bani Ghifar itu masuk Islam. Ternyata lambat juga. Dan kedua-duanya ini baik suku Daus tadi ataupun Bani Ghifar itu datang. Tufail bin Amr tadi ke Madinah, karena ketika Nabi sudah lawas di Madinah, hanya datang membawa kaumnya masuk Islam berataan. Kayak itu juga Abu Dzar Al-Ghifari ini membawa kaumnya sesudah Nabi di Madinah. Ada lagi suku-suku yang lain di waktu musim haji, terutama itu yang didatangi oleh Nabi kita. Ada Bani Sa'sa'ah ngarannya. Itu satu kaum, satu kelompok yang besar juga. Lalu pemimpinnya itu didatangi oleh Nabi. Ujar Nabi, aku ada yang aku sampaikan, aku naik ke mendengarkan. Ayo, ujar orang itu tadi, ujar pemimpinnya tadi. Maka dibacakanlah oleh Nabi Al-Quran. Nah, lalu tertarik orang itu mendengar Al-Quran. Lalu ujarnya hadangilah di sini lawan Nabi. Lalu didatangi, lalu ia mendatangi kaumnya. Lalu dikisahkannya, aku tadi mendengar bacaan yang luar biasa. Lalu napa ujar kaumnya? Menurut pendapatku kita masuk Islam aja sudah, kita umpatan aja. Kami ujar-ujar anak buahnya ini, ujar rakyatnya, masyarakatnya, tasarah pian aja, pian pemimpin kami, napa ujar pian kami siap. Lalu orang ini datanglah kepada Nabi. Ujar orang ini, kami siap masuk Islam dengan syarat, karena apabila ikam mati, aku pulang nang jadi pemimpin. Nah, ujar Nabi, ini lain urusanku, itu urusan Allah. Nang menentukan siapa nang menjadi pemimpin. Yang penting kita ini bilangnya sudah masuk Islam, masuk aja sudah, terserah Allah Ta'ala aja, lagi diulahnya jadi pemimpin ke kadar. Nah, lalu orang ini ada penyakit ngarannya di dalam hatinya, yaitu penyakit hubbul manzilah, ketujuh jadi pemimpin. Nah, lalu menolaklah ini. Ujarnya, amun kada kawa ka itu, aku kada masuk Islam dan kaumku pun kada boleh masuk Islam. Nah, lalu gagal tadi Bani Sa'sa'ah tadi. Ada lagi di antaranya nang ditemui Nabi nang ganal-ganal aja nih lah. Bani Syaiban karena Bani Syaiban ini di Irak sebujurannya andaknya, jadi bubuhan Irak nah. Itu banyak benar juga orangnya. Didatangi oleh Nabi pemimpinnya, sama dibacakan oleh Nabi Al-Quran.
Dijelaskan tentang agama Islam. Tertarik juga ini pemimpin Bani Syaiban ini, tertarik juga lawan agama Islam. Bahkan Nabi merencanakan, ujar Nabi, kalau ikam hakun masuk Islam, kemudian karena masyarakat ikam, rakyat ikam hakun masuk Islam, aku siap untuk pindah ke Irak situ. Dan orang Islam kan hijrah ke situ. Lalu dari situlah kita menyebarkan agama Islam ke seluruh dunia, karena aku disuruh Allah kayak itu. Nah, ujar pemimpin Bani Syaiban ini ngarannya Musanna ibnu Harisah. Kami siap saja berperang kalau memang perlu berperang, berdakwah dan sampai berperang sekalipun membela agama ini siap. Dengan catatan, dengan syarat sebuting. Jangan sampai kita melawan negeri Persia. Nah, karena waktu itu ada perjanjian damai antara kaumnya itu dengan negeri Persia. Persia itu di Iran, jadi Batatai. Itu kerajaan terbesar waktu itu di Persia. Jadi aman melawan Persia kami kada umpatan, karena itu artinya kami ada hubungan diplomatik lawan itu. Ujar Nabi, ini agama Islam ini harus diterima secara total, kada ada syaratan apa-apa. Nah, lalu ujar Musanna bin Harisah tadi, maaf kalau kada kayak itu kami kada masuk Islam. Dan ada beberapa lagi nang pada dasarnya tadi ngalih mencari orang nang masuk Islam nih, ngalih benar. Di antaranya ada nang hakun tapi syaratnya macam-macam. Bahkan ada nang langsung menolak aja, belum apa-apa lagi. Hakun lah Nabi aku bapandir, aku hendak membacakan ayat Quran. Indah aja aku hendak mendengar. Ada nang kayak itu langsung. Jadi inilah kesulitan Rasulullah atau di dalam dakwah itu, memang kayak inilah perjuangan. Menyebarkan agama Islam itu sulit, menyebarkan agama Islam itu berat. Tetapi ngaran Allah Ta'ala itu pasti ada pertolongan datang dari Allah. Nah, di antaranya yang sudah kita bicarakan pada minggu yang lalu, itu ada 6 orang daripada suku Khazraj yang berasal dari Yasrib, ngarannya waktu itu Yasrib, Madinah. Nah, inilah nang pemuda-pemuda inilah nang hakun masuk Islam. Ketika Nabi mengisahkan lawan mereka itu tentang agama Islam, dibacakan Nabi Quran, itu mereka sama-sama berkata, inilah nang dijanjikan oleh orang-orang Yahudi. Nah, kayak itu jadinya tak. Nah, sababnya jalan situ. Orang-orang Yahudi membicarakan bahwa zaman ini zaman Nabi. Karena akan datang seorang Nabi dan kami akan mengikuti. Lalu kalian akan kami perangi. Cara orang Yahudi nih, lawan suku Aus dan Khazraj. Madinah itu ujar tak bagi 3. Jika dibagi itu kurang lebih rata-rata itu sepertiga. Seorang menguasai Yahudi sepertiga, suku Aus sepertiga, suku Khazraj sepertiga. Terjadi peperangan luar biasa antara Aus dan Khazraj. Dan di dalam peperangan itu berataan tokoh-tokoh utamanya matian. Jadi tokoh Aus habis mati terbunuh, suku Khazraj pun habis terbunuh. Generasi pertama itu habis, tinggal generasi kedua dan ketiga seterusnya aja lagi. Itulah peristiwa nang menyambut kena kedatangan Nabi, artinya peristiwa nang terjadi sebelum hijrahnya Rasulullah. Itu terjadi peperangan nang disebut perang Bu'ats. Jadi perang Bu'ats itu adalah perang antara Aus dan Khazraj yang menghabiskan seluruh tokoh-tokoh. Sehingga pada waktu itu kada ada lagi penguasanya. Nang ada ini nang anum-anum cuma mulai berusaha untuk mencari kekuasaan. Termasuk Yahudi. Yahudi pun hendak benar juga mengambil kekuasaan, cuma tadinya masih imbang aja kekuatan. Nah, disitulah nang ujar Yahudi karena akan datang seorang nabi di dalam kitab mereka. Karena nabi itu diusir oleh kaumnya
dan ia akan datang ke Madinah, ke tempat itu. Nah lalu kaina kamilah nang akan menyambut Nabi itu, kami nang akan menjadi pendukungnya, kalian akan kami bunuh sebagaimana terbunuhnya kaum Ad dan Samud. Kayak itu selalu dipandir-pandir oleh bubuhan Yahudi. Artinya walau kami cuma 1/3, melawan bubuhan nikam 2/3 kami pasti menang, karena Nabi lawan kami, pertolongan Allah pasti lawan kami. Kami mesti ditolong Allah, ikam mesti kalah bertahan. Nah lalu ketika mendengar Nabi kita tadi suku nang Ba'anam ini, nah ini nang dijanjian ini berarti Nabi nang dipandir-pandir Yahudi, ayo kita beda dulu jadi pengikutnya. Nah lalu berimanlah 6 orang. Nah lalu ketika bulikan ini ke Madinah, ini memandir pulang lawan kawan-kawan di Madinah. Dan pada musim haji itu datanglah 12 orang. Bahkan di antara 6 orang nang pertama itu cuma 5 nang datang, berarti 7 orang sudah bertambah. Nah, jadi sabujurnya 13 jadinya, nah, cuma saikong kado 4 baji. Nah inilah nang 12 orang inilah nang secara sembunyi-sembunyi bertemu dengan Rasulullah di Mina, nah, di satu tempat nang bernama Aqabah. Nah di situ kalau di Mina itu karena pelontaran nang terakhir atau Jamratul Aqabah. Di situ hari ada gunung. Nah di gunung itulah, di higa gunung itulah berkumpul Nabi beserta dengan 12 orang tadi. Lalu barataannya ya nang belima tadi sudah mengucap 2 kalimat syahadat, nang betujuh ini pun mengucap 2 kalimat syahadat pulang di hadapan Nabi, dan mereka berbaiat ngaranna. Nah, berbaiat kepada Rasulullah. Berbaiat itu berjanji. Jadi Nabi nang malajari lalu mereka mengiringi. Dan baiatnya itu adalah tusyriku billah, bahwa mereka tidak menyekutukan Allah. Kemudian berbaiat untuk tidak mengerjakan maksiat-maksiat, kada berzina, kada membunuh dan lain-lain, kada apalagi, dan melaksanakan sembahyang. Untuk melaksanakan agama nang dilajarkan oleh Nabi. Nah, lalu tuntung musim haji. Tuntung bahaji, nang 12 orang ini meminta kepada Nabi supaya dikirim seseorang nang melajari mereka agama di Madinah. Nah inilah ketika mereka bulikan, itu Nabi menyusupakan di antara rombongan orang-orang Yasrib. Sebenarnya bukan hanya 12 ini, banyak lagi orang-orang kafir pun bahaji juga. Cuma di rombongan ini ada 12 orang yang masuk Islam. Dan bahkan di situ dikirimakan oleh Nabi sahabat nang bangaran Mus'ab bin Umair. Dan bahkan ada lagi satu lagi keluarga Nabi, yaitu sepupu daripada Siti Khadijah nang bangaran Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum ini buta, tetapi hafal Quran. Artinya ya walaupun Quran belum lengkap lagi itu, apa nang diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah itu sudah dihafal. Mus'ab pun kayak itu juga. Jadi 2 orang ini sebenarnya hafal Quran. Nah lalu 2 orang inilah nang menyebarkan agama Islam di Madinah. Masih anom, Mus'ab itu masih seorang muda lagi. Ya, mungkin sudah dahulu biasa dikisahkan adalah Mus'ab itu adalah seorang pemuda idola di zamannya. Pakaiannya paling bagus pakaian, tunggangannya paling bagus tunggangan, rambutnya rapi, tersisir rapi, minyak harumnya itu beberapa meter keciuman. Sampai bakasnya lalu aja orang tahu mesti tadi ada Mus'ab lalu di sini. Di binian kisah di rumah itu bilanya mencium bau Mus'ab tuh tahu sudah langsung berjenguk di jendela, ada Mus'ab lalu jaka ciuman bau harum. Nah, lalu di kalangan pemuda paling terkenal tadi Bang Mus'ab, nah, pemuda yang sangat dimanjakan oleh kedua orang tuanya. Napa aja kehendak Mus'ab nih dikabulkan. Jaka zaman wah ini tadi pokoknya nang saraba paling harap tepang tatagihannya baju, paharatnya baju, sepatu, paharatnya sepatu. Kendaraan, paharatnya kendaraan, perhiasan, paharatnya perhiasan. Nya sugih mamanya abahnya.
dan sayang benar, dimanjakan benar. Nah, lalu Mus'ab ini mendengar tentang agama Islam, mendengar, lalu tertarik juga hendak mendengar. Nah, lalu ada yang menunjukkan menikam hendak mendengar agama Islam itu di rumah Al-Arqam Ibnul Arqam. Nah, lalu umpat masuk di situ, lalu mendengarkan Nabi membacakan Quran, Nabi menjelaskan tentang agama, lalu masuk Islam. Umpat mengucap 2 kalimat syahadat. Dan walaupun sesudah mengucap 2 kalimat syahadat belajar agama Islam, itu yang paling ditakutani oleh Mus'ab itu adalah mamanya, ibunya. Sabarataannya kada ada nang takutan lawan siapapun, kada ada nang takutan kecuali mamanya tadi. Dan paling dihormatinya. Dan makanya takutan bapadah karena tahu mamanya ini termasuk orang nang memusuhi, membenci lawan Rasulullah. Jadi kada wani bapadah. Inilah nang maulah hati kada tenang. Seorang masuk Islam talanjur sudah cinta lawan Allah, lawan Rasulullah, kada kau melapas lagi nah. Tetapi lawan kuitan pun menghormati sementara tahu mama ini termasuk nang sarik lawan Rasulullah. Jadi kayak apa caranya? Terpaksa bersunyi aja, disimpani aja, disembunyikan. Jadi pura-pura kada kayak orang Islam bila di rumah. Nah, tetapi karena dengan sembunyi-sembunyi itulah ke rumah Al-Arqam Ibnul Arqam tadi, lalu di situ mengaji, umpat beribadat lawan Nabi. Pada satu hari, ketika dengan sembunyi-sembunyi masuk ke rumah Al-Arqam ini, ada nang melihat. Apa ini Mus'ab ini maka pina bersimpan-simpan, lalu diiringi, diintipakan sekalinya masuk ke rumah Al-Arqam tadi. Qadarul Arqam marana. Lalu nang ini malapurakan langsung lawan mamanya. Padahal kana tuh anak pian tuh nah. Sekalinya ini masuk ke situ. Dihadangilah oleh mamanya ini. Dan beserta seluruh keluarga, tokoh-tokoh nang ada. Nang ketika Mus'ab datang ke rumah langsung ditakuni dan kada kawa lagi menghindar terpaksa bapadah. Dan bahkan Mus'ab mengaku sudah membaca 2 kalimat syahadat, bahkan langsung dibacakan Al-Quran di hadapan mamanya. Sarik benar mamanya. Hendak dipukul oleh mamanya aja kisahnya tuh, cuma bayi angkat tangan tuh tatahan, wallahu alam, apakah kada kawa memukul tuh. Entah karena masih rasa sayang kah atau memang ditahan Allah Ta'ala kada kau bagarak tangan atau kada jadi memukul. Nah, lalu dikurung oleh mamanya, dikunci kamar, kada boleh lagi keluar. Dan itu lawas dikurung sampai Mus'ab ini mendengar kabar bahwasanya sahabat-sahabat Nabi itu diperintah oleh Nabi untuk hijrah ke Habasyah. Jadi mendengar aja ada aja baru nang menyampaikan nih kawan mbak hilang nih, cuma kada boleh keluar pada kamar tadi. Nah, lalu tahu berita bahwa Nabi menyuruh sahabat-sahabat hijrah ke Habasyah karena Nabi tahu di Habasyah itu ada raja nang adil. Di situ orang bebas melaksanakan agama. Kada kayak di Mekah nih, kada kawa bebas. Nah, lalu mendengar itu Mus'ab pun berusaha untuk melapasakan kurungan tadi. Walhasil kawa lari dari rumah itu, lalu bergabunglah lawan orang-orang sahabat-sahabat nang tulak ke Habasyah. Jadi hijrah umpat ke Habasyah. Ditinggalakannya lah segala macam kesenangan tadi, kada membawa apa-apa kecuali pakaian salambar di awak. Nah, itulah nang berkesan lawan Nabi kayak itu tuh, seorang pemuda nang terbiasa hidup dengan segala macam fasilitas, dengan segala macam kesenangan, itu rela meninggalkan seluruh kesenangan tadi demi Allah dan Rasul. Itu sampai diucapkan oleh Nabi tuh, ujar Nabi, aku pernah melihat Mus'ab ini orang yang paling nyaman hidupnya, disayangi oleh kedua orang tuanya dan ditinggalkannya semuanya itu karena kecintaannya kepada Allah dan Rasulnya.
Pelajaran sebujurnya gesan kita berataan, terutama gesan pemuda-pemuda kayak itu kayak apa kita belajar daripada Mus'ab bin Umair itu supaya mengutamakan kecintaan kepada Allah dan Rasul itu lebih daripada kecintaan lawan dunia. Jadi selama orang nang penting tadi hendak nyaman, hendak fasilitas macam-macam, agama kada peduli, itu berarti kada kayak Mus'ab bin Umair. Nang bujur kayak itu makalah tuh biar aja nang sakit ke hidup kita napa kan nang penting lawan agama ini. Kawa kita melaksanakan agama mengaji, kawa beribadat, dan bahkan kawa membantu dakwah agama Islam itu nang penting itu nang bujur itu. Bukan sekadar kayak apa supaya baju baik, tadi kendaraan baik. Napa apakah lagi ya? Kada ada umpatan di dalam agama kada kayak itu tuh nang bujur. Dan padahal Mus'ab tadi hendak nyaman enggak? Nyaman kawah aja lawan mama lawan abah tadi cuma kada usah lagi umpat lawan Rasulullah. Tetapi rela meninggalkan itu barataan. Dan isinya apa? Cinta, mahabbah lawan Allah dan Rasulnya. Nah, lalu nang dahulu juga kita sebutkan itu diantaranya adalah ada berita, walaupun berita itu sekalinya kada bujur, bahwa orang-orang Mekah sudah masuk Islam. Nah, padahal beritanya kada bujur. Itu karena tapangaruh aja waktu Nabi membaca Al-Quran itu di higa Ka'bah, lalu sampai kepada ayat sajadah, lalu Nabi kita sujud, berataan orang sujud, tak masuk orang-orang kafir nang ada di situ tak umpat juga sujud. Nah lalu melihat itu tadi orang mengira nang kada tahu nih dikira barataan masuk Islam sudah orang kafir padahal kada nyata pengaruh sesaat aja itu sarik benernya lawan Nabi pulang artinya kita disihirnya tadi sampai tak umpat sujud. Nah lalu berita ini sampai ke Habasyah lalu mengira nang di Habasyah ini berarti di Makkah sudah Islam barataan ayo kita bulikan, maka bulikanlah orang-orang nang di Habasyah termasuk Sayyidina Umair bulik dua. Sekali sampai ke Makkah napa? Ternyata berita tadi kada bujur. Nah, itu. Lalu akhirnya babulik pulang ke Habasyah. Jadi Habasyah itu 2 kali hijrah ke Habasyah. Habasyah itu ia Ethiopia. Nah, para Mesir lah di Afrika menyubarang Laut Merah itu. Nah, cuma untuk nang kedua ini Sayyidina Mus'ab kada umpat lagi. Jadi sebahagian aja nang babulik pulang, sebahagian bertinggal di Mekah. Nah jadi karena kada umpat tadi ke Habasyah, inilah nang diutus oleh Nabi ke Madinah atau ke Yasrib tadi. Gasan melajari orang Yasrib agama Islam. Nah adapun di Habasyah, kenapa maka kada hijrah Nabi kita ke situ? Itu permasalahannya adalah Raja Najasyi itu bahkan masuk Islam. Rajanya nih, Raja Habasyah itu akhirnya masuk Islam di tangan Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Tetapi permasalahannya Raja Najasyi ini kada kawa memberi izin lawan orang Islam untuk menyebarkan agama Islam di Habasyah. Karena yang terbanyak waktu itu orang Nasrani. Jadi itu negaranya negara Kristen. Rajanya pun asalnya Kristen, tetapi masuk Islam. Inya seorangan tapinya nang mantri-mantri macam-macam ini masih Kristen aja dan ini kada kawa, maatur lagi kada kawa. Dan sampai-sampai pasarnya kepada orang Islam silahkan ikam melaksanakan agama ikam beribadat bebas, tetapi syaratnya kada boleh berdakwah, kada boleh disabarakan ke rakyat yang lain. Dan ini penyebab Nabi kita kadang memerintahkan lagi untuk hijrah ke Habasyah. Nah kenapa? Karena sebujurnya agama Islam kada kayak itu. Agama Islam itu agama dakwah ngarannya. Allah Ta'ala mengutus Nabi kita menurunkan Al-Quran, mengutus Nabi kita. Tujuannya adalah untuk menyebarkan agama Islam ini ke seluruh dunia. Jadi kada boleh Islam itu dibatasi. Jadi Islam ini supaya tersebar ke seluruh dunia, satu. Kemudian yang kedua, supaya hukum-hukum Allah lah kaina nang maatur dunia. Dunia ini ulahan siapa? Ulahan Allah. Nang mana aja dah negara-negara di dunia ini ulahan siapa? Ulahan Allah beratan. Amerika ulahan siapa? Ulahan Allah.
Eropa pang, Inggris macam-macam, Perancis ulahan siapa? Ulahan Allah. Indonesia pang, ulahan Allah. Seluruh nikmat nang ada dari Allah. Dan Allah lah seharusnya nang mengatur dunia ini sesuai lawan peraturannya. Ada boleh kita mencari peraturan nang lain, ulah-ulah seorang atau bercarian di lain, nang lain pada hukum Allah. Ada boleh, seharusnya itu. Dan inilah tugas Nabi. Dan sebenarnya inilah tugas umat Islam pada taat. Jadi ketika orang masih memilih lagi hukum nang lain, belum dilaksanakan hukum Allah lagi, itu belum ada kesadaran tuh bahwa hukum Allah itu terbaik sabujurnya. Jangan pernah berpikir bahwa ulahan manusia, hasil pemikiran manusia itu lebih hebat, lebih baik, lebih cocok daripada nang datang dari Allah. Kada mungkin. Itu sangkan orang nang jahil bener aja, orang nang kada tahu agama, orang-orang nang orang-orang nang jahil ilmu agama lah, orang nang kada mengerti agama. Bahkan orang nang salah paham terhadap agama walau inya Islam sekalipun agamanya. Kada ada nang lebih bagus daripada hukum Allah. Sederhananya kayak itu aja, nang tukang ulah itu paling tahu sudah kayak apa peraturannya. Jaka kayak sapida motor itu tah, sapida motor misalnya tuh miliknya Yamaha, itu nang paling tahu tentang mesin Yamaha itu pabrik Yamaha juga. Buku nang kita pakai untuk memperbaiki, menjaga, maharagu dan sebagainya itu dari Yamaha juga. Kayak itulah merek-merek nang lain. Jadi ketika bumi ini ulahan Allah, manusianya ulahan Allah, barataan nang ada nikmat dari Allah, itu seharusnya hendak selamat, hendak nyaman, hendak damai, turuti peraturan Allah. Tetapi ketika orang kada mengerti ilmu agama, ya tadi kada hendak benar menggunakan hukum Allah, katuju mencari di lain, berpikir seorang atau meniru-niru di lain, nang kada pernah berhasil. Jadi ini supaya kita tahu tugas kita orang Islam ini belum selesai lagi sebelum hukum Allah lah nang mengatur seluruh dunia. Sebelum sampai ke situ tugas orang Islam belum tuntung. Dan kayak apa caranya? Caranya tadi adalah dengan dakwah ngarannya. Dakwah. Artinya dakwah itu menyeru manusia kepada Allah ini, melajari, menyadarkan supaya orang sadar. Nah apa aja tadi peraturan di bidang apa aja, amun kada memakai hukum Allah luput. Di dunia aja sudah kada pernah berhasil, apalagi karena di akhirat mendapatkan siksa daripada Allah. Kalau di dunia nih di urusan apa, misalnya di urusan rumah tangga, kita mencoba peraturan, ada cara berumah tangga yang paling baik, susunannya lain pada datang dari Allah. Kada mungkin ada cara mendidik anak yang paling baik, lain pada datang dari Allah. Kada mungkin ada cara bertetangga, macam-macam politik, ekonomi, apa aja tuh bilanya lain pada hukum Allah. Kada pernah ada nang sabaik hukum Allah. Ini yakin makalahan kita nih. Adalah nang lebih hebat daripada Allah, nang tukang ulah jawabannya kada ada. Nang sekadar manusia dengan segala kekurangannya mencoba-coba seorang kada pernah berhasil. Jadi sebenarnya tugas orang Islam tadi kayak itu. Dan ini harus ada pusat dakwahnya ini tadi. Dan itulah akhirnya nang terpilih Madinah. Dan memang hakikatnya Allah nang menentukan ini sudah. Lalu Mus'ab bin Umair tadi tulak beserta dengan rombongan ke Madinah untuk menyebarkan dakwah di Madinah. Walaupun ini masih usaha ikhtiar, cuma tanda-tanda ini sudah mulai nampak ini bahwa kemungkinan besar Madinah inilah kayaknya atau Yathrib inilah yang akan menjadi pusat perjuangan agama Islam. Nah, nang mengawani, nang bakawan lawan Mus'ab bin Umair ini di Madinah, nang menyambut Mus'ab bin Umair itu adalah tokoh daripada nang 6 orang pertama atau nang 12 orang nang datang kedua berbaiat Aqabah pertama ngaranna. Jadi 12 orang ini berbaiat, tadi di Aqabah itu disebut baiat Aqabah pertama. Pemimpinnya ngarannya As'ad ibnu Zurarah. Nah lalu bahkan Sayyidina Mus'ab ini lawan Sayyidina As'ad inilah berdua bakawan, sama-sama berdakwah. Berdiam pun di rumah As'ad ibnu Zurarah radhiyallahu anhu. Nah lalu nang kasih tu kamari berdakwah tadi tah membawa orang masuk Islam.
Dan kada gampang itulah kalau enong tinggal melajari 2 kalimat syahadat aja sulit dakwahnya kada. Nah, cuma di antara keistimewaannya, keistimewaan Sayyidina Mus'ab ini terutama itulah itu seorang pemuda nang kalau bahasa kita ini pemuda gaul. Jadi pede orangnya dah. Lawan siapa-siapakah kada ada istilah nang nyobanu kita supan bepandir ya kalau lah kada percaya diri emang kayak itu ngalih orang berdakwah dah. Jadi harus terbiasa. Jadi ini keuntungan Sayyidina Mus'ab ini orang pemuda nang gaul tadi tuh kemana-mana biasa bakawan. Nah orangnya asalnya tadi orang pemuda apa ngarannya tadi? Pemuda idola tadi tuh. Jadi biasa aja menghadapi siapapun kada pernah minder. Nah itu penting tuh modal dakwah. Oh nang sarago supan aja bapandir aku supan ya. Kayak apa hendak membawai orang kada. Jadi karena datang ke satu kampung itu nah itu diminta ayo tolong pang bakumpulan sakampungan bapandir lah nang berdua ini tadi. Nah jadi Sayyidina As'ad nang sudah patuh nah orang situ. Nah itu nang mengumpulkan karena Sayyidina Mus'ab nang bapandir ini nang membawa. Karena bila sudah orang masuk Islam itu belajar itu khusus datang belajar Quran, belajar macam-macam itu lawan siapa tadi Sayyidina Abdullah ibnu Ummi Maktum. Itu nang melajari itu di rumahnya buta bang orangnya jadi kata kawa kemana-mana cuma kebanyakan orang nang belajar kasih nang bakuliling. Nah, jadi berbagi tugas tak ada nang beranai melajari di kampung nah. Orang datangan kan. Kemudian ada nang kuliling berdakwah. Dan kada nang mulus benar dakwah tuh kada sampat juga nang dicabutakan orang parang sampat juga. Jadi pernah berdua ini datang ke satu kampung. Lalu mengumpulkan. Jadi banyak nang hakon cuma banyak juga nang kada hakon datang. Imbanya sudah ini dipandiri dibacakan Quran, dibawai masuk Islam oleh Sayyidina Mus'ab. Tahu-tahu kepala kampungnya pembakalnya datang dicabut parang. Usaid kalau ada salah ngaranna atau Usaid bin Hubair. Ikam kada usah macam-macam aja kampung kok. Sudah berjauhan aja amun kada hendak mati, amun kada hendak timpas. Nah, kayak itu aja langsung. Nah, jadi macam-macam juga tuh perjuangan dakwah tuh tahu. Ancaman nang ngaran Sayyidina Mus'ab tadi itulah orangnya penuh percaya diri, tenang, apalagi di hatinya lawan Allah. Sudah ini perjuangan membela agama Allah. Jadi dihadapilah dengan tenang, dengan sabar tata. Ujar Sayyidina Mus'ab. Ulun hendak bepandir satu mat malah. Pian hapunlah mendangarakan ulun bepandir satu mat aja. Kayak Nabi pian rasa menerima tarima, tetapi amunnya pian kada cocok, ayo kami berjauh dan kami kada mengganggu lagi seumuran kami kada datang lagi ke kampung pian. Cuma tolong amunnya pian bersedia dangarakan satu mat ulun bepandir dulu. Kan lemah lembut kayak itu aja dah. Jadi orang nang ini tadi Usaid ini tadi pintar juga orangnya kan nang bungul-bungul pembakal. Pintar orangnya bakal juga dah. Cuma tadi emosi bener aja merasa nih rakyatku diganggu orang macam-macam dibawa kemana-mana karena. Lalu aku mendengarkan lalu duduk. Nah imba duduk itu dibacakanlah ayat Quran, dibacakan dengan tenang. Tadi ya tentunya hati memohon kepada Allah supaya diberi hidayah. Nih ada bang disangguin Nabi nih ya kalau lah gasan berdakwah. Lalu tertariklah ini Usaid tadi tuh tertarik. Oh bagus bener amun kayak itu agama Islam. Aku kada pernah mendengar kata-kata kayak ini. Amun aku hendak umpat masuk kayak apa nang harus aku perbuat. Ujar Sayyidina Mus'ab cukup membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka langsung membaca 2 kalimat syahadat. Banyak sudah nang tokohnya masuk napa balaluan aja sakampungan ayo kita berataan membaca sakampungan masuk Islam. Ada juga pulang di kampung nang lain gitu juga. Ketika di satu tempat itu mengumpulkan, ini nang tokohnya kepala suku ngaranna lah dari Aus. Mendengar tuh ada berdakwah di situ. Datangi, jangan menyuruh ading. Ding, datangi ding.
suruh berjauh tuh nah, jangan mau aur-aur kampung kita, ujar nang kepala sukunya. Lalu nang ading ini datang, ayo ampihan sudah bubar. Kayak itu aja tah. Padahal ini Sayyidina Mus'ab tadi lawan Sayyidina As'ad ibn Zurarah tadi lagi manlajari orang, orang majak masuk Islam. Yang kesama dipandiri juga, tenang dulu pian tenang dulu, duduk dulu. Umpat dangarakan dulu kain Nabi lah nyaka dicocok kada usah kada diterima kada bapak, kami ini sekadar menyampaikan dakwah. Nah, namunnya pian asa menerima ayo diterima, alhamdulillah nyakada kada bapak. Nah, lalu duduklah orang ini. Akhirnya napa? Akhirnya tertarik juga lalu masuk Islam. Jadi menyebulik tadi mendatangi dang sanak teh yang jadi kepala sukunya teh dah. Sudahlah ikam usir. Kada kau jolun kada kau mau usir. Kenapa maka kada diusir? Nyolun tahu 4 jolun sudah membaca 2 kalimat syahadah. Sarik benar nang kakakna. Napa ikam maka tahu umpat. Ai pian kada mendengar. Coba pian datangi, pian dangarakan. Nah, lalu hakun ini tulak, lalu mendangarakan. Sekali mendangarakan apa? Masuk ke Islam juga. Kan kayak itu kisahnya lah. Jadi permasalahannya kadang-kadang kalau orang-orang nang kada hakun, nang tertutup hidayah itunya kada hakun mendengar. Dari jauh aja dah mendengar kabar nang macam-macam, coba jaka datang lalu duduk umpat mendengarkan, insyaallah ya Allah di hati kita itu sebenarnya barataan ada bibit kebaikan itu ada. Barataan di hati manusia itu ada bibit kebaikan. Nang fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha jadi dalam Al-Qur'an, atau kalau ujar Nabi kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Pada dasarnya manusia itu ketika lahir itu nang utamanya itu bibit kebaikan itu nang ada. Jadi malah kejahatan itu mendatang. Jadi aslinya manusia itu baik. Kayak itu. Makanya sambungannya kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajisani. Nang jadinya sampai berubah jadi Yahudi, Nasrani, Majusi itu karena abahnya lawan umahnya nang melajari. Padahal aslinya sudah ada bibit kebaikan, nah tinggal kita menggali bibit kebaikan itu aja lagi. Nah, ketika berhadapan dengan orang yang baik, lalu dibacakan ayat Al-Quran, dipadahkan ilmu-ilmu yang bermanfaat, ini mudahlah masuk. Jadi tugas kita kayak itulah juga supaya menumbuhkan bibit kebaikan yang sudah ada di dalam hati kita ini. Setahun ringkas, nah diringkasakan. Setahun kemudian musim haji tahun berikutnya, tahun ke-12 sudah nah, ke-13 daripada kenabian. Itu datang di dalam rombongan orang-orang nang bahaji dari Yathrib, itu sudah ada 75 orang Islam. Tetapi bergabung dengan seluruh jamaah haji nang datang dari Madinah nang berapa ratus jumlahnya, 75 diantaranya itu orang Islam. 73 laki-laki, 2 orang perempuan. Masuk Islam berarti pakulih napa ini? Pakulih Sayyidina Mus'ab tadi. Itu napa ngarannya nang kawa umpat bahaji. Jadi boleh jadi lebih daripada 75 sampai sudah. Dalam tempo 1 tahun aja pakulih lumayan banyak. Nabi kita berapa 10 tahun, 11 tahun. Berapa pak oleh tah nang ada di Mekah? Di Mekah kurang lebih 50 orang. Nang di Habasyah ada 70. Di Mekah 70. Di Habasyah 83 kalau ada salah. Nah, jadi sekitar 153. Itu selama kurang lebih 11 tahun. Lambat benar. Jadi orang Madinah itu memang lebih lembut hatinya, lebih mudah menerima kebenaran. Nah, adapun orang Mekah nang dahulu Allah alam nang wahinin lah. Takaras sifatnya.
ngalih benar untuk menerima dari itu walau kebenaran sudah melihat sampai mukjizat macam-macam tadi melihat anang kayak Abu Jahal tadi itu ditakuni artinya ikam sabujurnya menurut ikam bujur kah Muhammad ini karamput kah menurut aku dasar bujur kan kayak itu dah mau kenapa maka ikam takun baiman takarasi kan pangarasan tadi artinya Bani Makhzum karena adalah persaingan suku. Jadi itu nang kada boleh juga tak bagi kita. Antara Bani Makhzum, Bani sukunya Abu Jahal, sama-sama Quraisy. Jadi sapada tuan aja Quraisy itu sama-sama dari suku Quraisy. Jadi ada Bani Makhzum, kemudian ada Bani Hashim. Nah lalu dua suku ini bersaing untuk merebut wibawa kekuasaan di Mekah. Nang lebih maju itu Bani Hashim. Banyak nang tokoh-tokoh besar itu datang dari Bani Hashim. Sampai nang terakhir Abdul Muthalib. Itu nang menjadi apa ngarannya pemilik sumur Zam-Zam. Nah, lalu Bani Makhzum padahal ini sama-sama dari satu suku, ini berusaha untuk menyaingi. Sampai ujar Abu Jahal sendiri itu pengakuannya kami ini sudah seimbang. Sudah seimbang. Artinya dan sedikit aja lagi aku kawa mengangkat Bani Makhzum ini mengalahkan Bani Hashim sampai sudah kami satu derajat antara Bani Makhzum dengan Bani Hashim. Tiba-tiba dari Bani Hashim ini ada yang mengaku jadi nabi. Berarti kami cagar kalah salajur kada mungkin kami mengaku jadi nabi juga. Dan ini nang aku keberatan. Nah, kayak itu toh. Jadi kasukuan ini tadi, nah, jadi kada perlu kasukuan itu tadi. Jaka kayak ini tuh kampung. Kampung kita ini lawan kampung sudah bersaing sama-sama maju. Ini orang industri ini seorang industri ini juga seorang baulah ini di situ baulah ini juga. Nah, lalu tiba-tiba di situ ada orang alim, ada sudah umpatan aja mengaji ke situ ya Allah kan usah dikasih gitu. Jangan pun mengaji ke situ. Itu baulah juga kada kawa nang itu ini kada kawa diulah-ulah. Itu kisah Abu Jahal. Tetapi belayan tadi lawan orang-orang Madinah tadi, walau keras juga tokoh-tokohnya tadi, cuma didengarkan Al-Quran menerima. Ada saikong nang kada hakon, biasanya nang pangarasannya nang tuha, ngalih nang Tuhan. Amr ibnul Jamuh, karena ini contoh nih satu kisah nih. Itu di zaman Sayyidina Mus'ab ini berdakwah. Amr ibnul Jamuh ini orang Tuha. Kada hakun masuk Islam. Padahal nang anak-anak sudah masuk Islam. Jadi berapa ikong besian anak lalakian? 4 ikong kalau ada salah anaknya lalakian. Jaka 4-nya masuk Islam sudah, nang bini pun masuk Islam sudah. Nang abah nang karas kadakon. Baisian patung di rumah. Pokoknya men aku 4 Islam berarti aku meninggalkan ini kalunya sari. Takutan lawan patung ini tadi nah. Kalau katulahan kena ampih menyembah ini. Takutan benar jadi dihormati benar patung tadi saban baisukan dilap di minyak harumi sujud di situ. Tohok nang anak ini mah akalin membawa ikada kon pokoknya aku kaduan itu bang ini mulai abah bahari menyembah patung ini kayak itu bahkan nikahi berdatuk ini aja sesambahan maka kita mengganti ke situ lah 4 pemuda nang datang dari Makkah tadi kada kon. Lalu nang anak ini rapat bepandirat nih ya apa caranya supaya abah nih kon membuka hidayah gagasan abah nah. Lalu ada nang tak pikir kayak itu aja kita rigati aja patungnya itu nah kita anak jadi dicariakan kotoran jadi wayah malam abah guring dikulai lawan tahi sapi lah jaka kita kulai patungnya tadi jadi baisukan bayi bangun guring belaluan mendatangi patung aja dah hendak sujud di patung sakalinya melihat bakulai lawan
kotoran kan itu umat kajut siapa waninya ini mulai ini kena katulahan badadas mah ambil napa dibasuh patung tanda lalu dilap dikarengi ampun Gusti jangan sampai ampai di minyak harumi pulang minta ampun benar ini lain ulun kada tahu siapakah nang maanupian gitu. Sudah tulak pulang kena bagawian malam esok dikulai pulang kayak itu tanda bahkan nang lebih kotor lagi lawan darah lawan macam-macam kayaknya beisukan esok kayak itu pulang sampai 3 malam kayak itu aja tuh sarek pulang mencari awas artinya siapa nang maanu Tuhan ko nih marigati Tuhan ko malam nang keempat kebetulan ada anjing mati jadi ada anjing mati buruk. Nah lalu patung tadi diambil oleh nang anak lalu dikulayakan ke anjing nang buruk tadi lalu dibuang lawan anjing-anjingnya lawan patungnya ke sumur wadah sampah. Beisukan mencari ada lagi patungnya hilang sama sekali. 3 hari sudah tak kulai lawan nang ringget aja. Hari nang keempat kada ada lagi terpaksa sarik benarna nya orangnya pincang pulang nalah nang ngaranan siapa tadi Amr Ibnul Jamuh orangnya pincang jadi nang sambil pincang tadi kuliling mencari Tuhan akhirnya di belakang rumah ada sumur buruk wadah sampah dijinguk sakalinya Tuhannya ada di situ takulai lawan anjing paparutan anjing nang tak keluar tadi. Pada waktu itulah masuk hidayah. Sadang sudah jam 3 malam artinya aku tukang berasih. Malam keempat sekalinya jam kada kawa membela diri kada kawa. Berarti aku nang bungol menyembah ya. Nah kayak gitu. Maka masuk Islam lah akhirnya mengucap 2 kalimat syahadat lah. Ini minta bawa lawan anak ke hadapan Mus'ab bin Umair lalu mengucap 2 kalimat syahadat. Dan itu sebahagian daripada kisah-kisah yang terjadi di Madinah sebelum kedatangan Rasulullah. Dan ini menjadi sahabat mulia. Amr Ibnul Jamuh itu terkenal salah satu sahabat yang kayaknya meninggalnya itu di perang Uhud. Nang minta izin lawan Rasulullah itu dapat perkecualian karena sebetulnya kada dibariakan berperang karena orang cacat. Jadi orang-orang nang tuha, nang uzur, orang-orang nang cacat itu kada dibariakan empat berperang, nang sehat-sehat saja. Nah, tetapi karena Amr Ibnul Jamuh ini tahun ketiga Hijriah itu 4 perang Uhud. Minta izin lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah, "Ikam dapat keringanan dari Allah kada usah berperang, kada aja. Ulun hendak juga masuk surga." Lawan batin ulun hendak menjajak surga dengan batis ulun nang pincang ini jaga itu lawan Nabi lalu diizinkan oleh Nabi berperang. Nah, lalu kayaknya meninggal di perang Uhud. Nah lalu ini tadi di musim haji berikutnya tadi datang 75 orang secara sembunyi-sembunyi itu mereka mengutus 2 orang itu menemui Rasulullah. Lalu Bapadah mengisahkan bahwa ada 75 orang di dalam rombongan nang dari Yasrib itu sudah masuk Islam. Dan mereka hendak bertamu lawan Rasulullah. Dan waktu itu Nabi kita lawan paman Sidin, Sayyidina Abbas. Nang masyhur di dalam tarikh itu Sayyidina Abbas itu belum masuk Islam. Tetapi ada sebagian ulama bahwasanya Sayyidina Abbas ini masuk Islam tetapi menyembunyikan keislamannya. Jadi sabujurnya tak ada namanya bahwa masuk Islam, cuma disembunyikan Islamnya itu daripada tokoh-tokoh Quraisy yang lain. Lalu Sidinlah nang berada di Mekah bergabung lawan orang-orang kafir Quraisy. Cuma sebenarnya sangat membela lawan Rasulullah. Jadi sayang benar ini lawan kamanakannya. Tetapi dari situlah tahu apa kejadian di Mekah, rencana-rencana orang kafir ini Sayyidina Abbas inilah kayaknya nang memberitahu lawan Nabi. Orang-orang kafir Quraisy sendiri kada tahu bahwa ini sudah masuk Islam secara sembunyi-sembunyi. Lalu Bapadah tadi nang utusan daripada orang Islam ini bahwa mereka hendak bertamu lawan Nabi. Lalu ujar Nabi kayaknya malam.
imbas sudah urang guringan tengah malam kayaknya kita bertemu di Aqabah di Mina. Lalu secara sambunyi-sambunyi, nah tunggalikungan ini orang Islamnya, jadi dari telinga ke telinga, dari mulut ke mulut, nah. Dan malam ini artinya kita bertemu Nabi. Cuma kaduan ini berpandir di tengah orang banyaknya, dirahasiakan. Dan lalu keluar pun tunggalikungan juga, karena ada orang lalu lalang keluar, ada yang jaga kita hendak AWC, ini keluar sekalinya tulak ke situ. Kada orang berumbungan tuh ada. Dan sampai terkumpullah mereka itu barataan 75 orang tadi di Aqabah. Disitulah mereka pertama kali bertemu dengan Rasulullah di Aqabah. Dan lalu terjadilah ujar mereka itu, wahai Rasulullah, kami hendak berbaiat. Jadi baiat pulang di situ. Artinya mengadakan perjanjian. Nang itu dipegang perjanjian tadi. Lalu terjadilah ringkasnya di situ nang disebut dengan bai'ah atau baiat Aqabah kedua. Nah, selain daripada baiat Aqabah pertama, yaitu isinya tadi berjanji untuk tidak menyekutukan Allah, kemudian tidak mengerjakan maksiat-maksiat, mengerjakan perintah-perintah Allah, itu ada tambahan. Yaitu mereka sendiri nang meminta, ini janji kami kepada Allah, wahai Rasulullah, ujar bubuhan Madinah. Nah, sekarang apa janji kami lawan pian? Nah, ujar Nabi, janji ikam lawan aku meminta supaya melindungi aku apabila kaina aku hijrah. Nah, jadi sudah mulai tabuka ini. Seandainya kaina aku hijrah ke Madinah, aku meminta supaya ikam berjanji melindungi aku sebagaimana ikam melindungi bini-bini dan anak-anak ikam dan keluarga ikam. Lalu ujar Saikong pulang, gasan kami napa wahai Rasulullah? Itu gasan pian, artinya kami diminta untuk berjanji kayak kita lawan Allah tadi melaksanakan hukum-hukum Allah, suruhan Allah. Lawan pian kami berjanji melindungi sebagaimana kami melindungi anak bini, artinya kami rela mengorbankan nyawa untuk membela pian. Nah, seandainya ada orang yang memerangi, kami siap sempat berperang lawan pian. Gasan kami napa wahai Rasulullah? Ujar Nabi, walakumul jannah, gasan kalian surga. Barataan berucap radina, kami ridha wahai Rasulullah. Ini pulang sabuting keistimewaan daripada orang-orang Madinah. Nang penting jadi pelajaran gasan kita. Mereka kada meminta napa-apa kecuali akhirat. Kada ada bersyarat napa-apa. Kada ada hendak jabatan, kada ada hendak harta, kada ada hendak apapun. Jadi cukup sudah janji dari Rasulullah, napa gasan kami siap artinya berjuang membela agama Islam, membantu pian menyebarkan agama Islam, bahkan seandainya boleh jadi kayaknya kita berperang melawan orang Arab keseluruhan. Apa nang kami dapat sebagai imbalan, sebagai balasan? Ujar Nabi, surga. Barataan kami ridho, kami siap. Nah, itu satu pelajaran penting gasan kita, kayak itulah sebenarnya di dalam memperjuangkan agama ini. Jangan kita berharap apa-apa. Kalau aku siap berjuang, tapi kenapa bila berhasil aku jadi rajanya, aku jadi pimpinannya. Kada ada urusan hendak jadi apa-apa. Yang kita cari adalah keridhaan Allah, yang kita cari surganya Allah. Itu lebih daripada cukup sudah. Dan itulah yang terjadi lawan orang Ansar. Pada waktu itu tiba-tiba di seluruh Mina, perkemahan-perkemahan di Mina itu mendengar ada suara nang nyaring benar, pada kada demik tapi beritaan mendengar. Jaka bahasa kita kayaknya model kayak pengumuman saling nyaringan, kada pernah orang mendengar suara senyaring itu seumur hidup. Teriakan kepada orang-orang nang ada di situ, wahai orang-orang nang berkemah di Mina, ini nah Muhammad inya sedang berkumpul dengan satu kaum nya hendak memerangi kalian berataan. Takajud berataan mendengar, Nabi mendengar, sahabat-sahabat orang Madinah mendengar. Siapa itu nang mau umumkan itu tadi?
Sakalinya tahulah iblis. Jadi iblis kada tahan lagi melihat ini, karena ini awal-awal cagar majunya agama Islam, lalu inya hendak memati ibarataan itu tadi, caranya tadi dipadahkannya pertemuan rahasia itu tadi. Lalu Sa'ad ibnu Ubadah itu diantaranya bubuhan Madinah itu langsung mencabut pedang aja. Wahai Rasulullah, ini cagarnya cagar datangan orang ke sini, kami siap berperang. Kada aja Nabi, jangan simpan pulang pedang kalian dan bubarlah kita masing-masing. Lalu masing-masing bubar. Lalu menyalinapai masing-masing cari jalan, lalu pura-pura kada tahu tadi, lalu bubulikan ke dalam kemah. Itu tokoh-tokoh Quraisy terutama yang ada di situ langsung aja bergerak mencari datang di mana ada orang berkumpulan, siapa tadi yang berkumpul lawan Muhammad. Barataan kada ada nang tahunya karena orang waktu itu guringan. Bahkan sampai mereka memasuki kemah-kemah orang Madinah, orang Yasrib. Tetapi orang Yasrib itu cuma sebahagian kecil aja nang Islam, 75 orang, nang berapa ratus orang kafir, ujar orang kafir kami kada ada tahu apa-apa. Ada orang Islamnya ya betunduk aja basunyian aja sih tak. Lalu walhasil kada betamuan. Tetapi ini terus mencari karena memang sudah dikhawatirkannya oleh Abu Jahal dan kawan-kawannya bahwa ini ada orang luarnya nang sudah menjalin kesepakatan lawan Nabi, karena membela Nabi, karena dari situlah pusat agama Islam, karena kita nang cagar diperanginya, ini sudah curiga. Lalu terus mata-mata disebar, dicari. Lalu kebanyakan isyarat itu menunjukkan walaupun kada kawa pasti bahwa ini nang kelihatannya ini bubuhan Madinah, bubuhan Yasrib. Kelihatan nang menurut berita banyak pina keluar masuk tadata, pina bersimpan-simpan kena ada, bano ada melihat berjalan di tengah malam itu orang Madinah. Jangan saya kong aku pina ada juga melihat pina kayak orang Madinah juga. Lalu akhirnya mereka berkesimpulan bahwa mesti orang Madinah juga sudah. Lalu mereka mendatangi orang-orang Madinah, ternyata orang Madinah itu sudah bulikan ke Madinah. Jadi ketika sudah putus kesimpulan, yakin bahwa ini mesti di dalam golongan orang Madinah, maka dicarinya orang Madinah tadi. Sekalinya orang Madinah sudah bulikan, tuntung sudah bahaji, sudah bulikan ke Madinah. Lalu dikejar di tengah jalan ini, cuma bertamu saikong nang ada tadudi. Ngarannya Sa'ad bin Ubadah. Sa'ad bin Ubadah inilah nang tertangkap. Jadi ini nang tertangkap oleh orang Quraisy, banyak tertangkap tadi langsung ditakuni, ikam empat masuk Islam juga kah? Lalu mengaku masuk Islam langsung dipukuli, bahkan dipasung, disita. Lalu kemudian ada nang maras. Lalu ketahuan ikam adalah besian kawan di Mekah, ada si Ano lawan si Ano. Lalu ini nang menghubungi kawannya itu tadi tokoh di Mekah juga. Lalu dengan berkat dua orang kawannya inilah lalu dibebasakan, lalu bulik pulang ke Madinah. Cuma inilah kisah Sa'ad bin Ubadah. Ini dari suku Khazraj. Ini nang sampat disiksa oleh Abu Jahal dan kawan-kawan karena ketahuan masuk Islam dan berjanji berbaiat lawan Rasulullah. Sa'ad bin Ubadah ini adalah salah satu karena tokoh daripada Ansar. Bahkan namanya pian ingat pedang Sa'ad bin Ubadah itu pernah dipamerkan di sini. Kad ingat lagi kalau lah. Nang manakah pedangnya itu ada tuh tulisannya pedang Sa'ad bin Ubadah. Beberapa hari kemudian datang surat daripada Mus'ab bin Umair. Wahai Rasulullah, kami sudah siap menyambut kedatangan pian dan sahabat-sahabat dari Mekah. Silahkan hijrah ke Madinah. Itu isi surat. Jadi inilah awal-awalnya. Jadi bahkan di dalam surat itu kabar gembiranya apa? Ujar Sayyidina Mus'ab, wahai Rasulullah, tidak ada satu rumah pun daripada rumah-rumah di Madinah, maksudnya daripada Aus dan Khazraj, kecuali sudah dimasuki oleh Islam. Minimal sebuah rumah itu saikong masuk Islam. Bahkan sudah banyak nang sarumahan masuk Islam. Artinya bahkan di Madinah sudah lebih banyak orang Islam daripada nang belum masuk Islam, walaupun masih ada nang belum masuk.
Dan inilah nang menggembirakan lawan Rasulullah. Cuma Rasulullah mahadang perintah Allah. Karena Nabi kita kada pernah bertindak dengan pikiran salah. Datanglah perintah dari Allah menyuruh orang Islam hijrah, maka diperintahkanlah, diumumkanlah oleh Nabi kepada sahabat-sahabat yang ada di Mekah, kita sudah dapat izin daripada Allah untuk hijrah ke Madinah. Maka mulailah perjalanan hijrah ke Madinah. Nang pertama daripada orang nang hijrah ke Madinah, Abu Salamah ngaranna. Abu Salamah. Ini pamulaan. Nang bini ngarannya siapa? Ummu Salamah. Ngaran anaknya siapa? Salamah. Cuma nang perlebihan tahu Salamah itu lalakian. Nah, kayak itu pulang. Jakanya dia no kitanya Salamat ngaranna. Salamah lalakian. Jadi Abu Salamah ini tulak hijrah pertama-tama. Lalu lawan Ummu Salamah. Padahal Abu Salamah lawan Ummu Salamah ini orang nang umpat hijrah ke Habasyah. Nang pertama, tapi nang kedua kada umpat juga kayak Mus'ab juga. Lalu hijrah pulang ke Madinah. Pamulaan nang tulak itu mendengar berita itu langsung Abu Salamah lawan Ummu Salamah ini hendak tulak. Sekalinya keluarga Ummu Salamah ini datang, kada memberiakan lawan Ummu Salamah ini tulak. Artinya ikam wahai Abu Salamah hendak tulak, kayu tulak sorangan ini keluarga kami kada boleh dibawa ke Madinah. Lalu dipisahlah Abu Salamah lawan Ummu Salamah. Bahkan ada yang meriwayatkan Salamah itu masih bayi, itu hendak dibawa oleh Abu Salamah, itu ditarik sampai pacul tangan. Lalu dipisah, diambil diharagu anak Salamah ini keras bubuhan keluarga Ummu Salamah. Ini karena Ummu Salamah ini menjadi bini daripada Rasulullah. Ummu Salamah itu bini Nabi, salah satu daripada bini Nabi ketika sudah meninggal Abu Salamah itu dikawini oleh Nabi Hindun ngaran jadi Ummu Salamah. Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah. Hindun itu Ummu Salamah gelarnya. Itu salah satu penderitaan karena kisah terpisah dengan Abu Salamah. Atau walaupun karena akhirnya ketika saban hari Hindun ini atau Ummu Salamah ini duduk di pinggir kota, keluar kota Makkah duduk, mencangangi ambah ke Madinah, tapisah lawan laki, tapisah lawan anak, akhirnya maras keluarganya. Tadi para biasanya Salamah tadi dijurung, lalu disuruh tulak ke Madinah, lalu menyusul bedudik karena lawan Salamah ini tadi. Lalu akhirnya di Madinah bertemulah lawan Abu Salamah. Lalu kayak itulah akhirnya satu persatu tulakan secara sembunyi-sembunyi. Barataan hijrah itu sembunyi-sembunyi kecuali saikung nang terang-terangan. Ketika sudah siap untuk hijrah, barang-barang dikumpulkan, malah tawaf nang saikung ini keliling Ka'bah, lalu mau memakan, aku hendak hijrah. Siapa hendak umahnya kematian anak? Siapa hendak abahnya anaknya jadi anak yatim? Hadangi aku di sebelah gunung. Wajar nang saikong ini aku hendak hijrah. Itulah Umar ibnul Khattab radhiyallahu an. Saikong ada nang waninya berpandir. Ada nang lain berataan ditangati orang. Ada ini saikong ini nang paling jaga. Sayyidina Abu Bakar Siddiq datang, ya ulun wahai Rasulullah minta izin hendak hijrah juga. Kaina dulu jar Nabi, kaina dulu. Kalau kaina aku mahadang akan gasan ikam kawan, nang cocok kaina ikam mencari kawan dulu. Lalu tulakan nang lain. Datang pulang Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ulun wahai Rasulullah bolehlah sudah tulak. Kaina dulu jar Nabi. Kalau kaina ada kawan gasan. Sampai 3 kali itu datang kada diberiakan aja oleh Nabi. Yang sekalinya kaina ini nang mengawani Rasulullah. Cuma hijrahnya Rasulullah itu panjang kisahnya. InsyaAllah karena kita sambung pada pengajian akan datang aja. InsyaAllah pada pengajian akan datang kita membicarakan tentang proses hijrahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pengumuman ulangan lah. Apa ya? Ziarah Wali Songo itu jadinya wali 5 plus wali